gurujonrok. Chini deho dayo matai sobo sobo tong, Sukundrai Bukundrai hinnai Chitragupta phong. Deho dayo tongo bo pap puino suinai se. Yaksi dayo Chitro tongo yagarani Gupto. Deho daini pap puino bokse suinai joto. Langta langti hinai boklai dagini jugini. Nwng thwikalai bokna kholnai nini deho daini. Bokse joto nini bagoi saki sagoi nai. Kibo saki kibo badi bokse sagoi nai. Sago tongo buduk tongtham. Rablaioi tongjak. Mapha guru bo kaithamlai oro achokjak. Basa daino dos bayu kam kuru do bo. Bakha wngkha ondo raja bisi kuru dawai. Basa daini dos indriyo kuru suino bo. Basa daini poncho totto, poncho pando bo. Basangno kaya, basangno lai ungkar khaioi, donu bajuk di. Ojo phano busu khaioi, bo bai se kok di. Ori basa daini dos indriyo domon ma wngnai. Kuru suino domon wngtwi bobo ma wngnai. Deho daini kustosto Sri Krishna Chaitanya, bono nungnai borok salai i hani doinai. Chandra surjo joto tongo chini deho dayo, Jamuna Saraswati Ganga bokbo odayo. Ira Pingula buduk aro suchunma, joto matai tharman kalai sago se jomai. Joto sago joma philibo. Ma phagura chandra surjo joto sago se. Thanai phainai lama khonnoi bobo sago se. Sotguru no romoi songdi thanai phainai no. Suchurma tei thangman kalai mukto yongonai. Ori suchurmano khula khaio jejon thamanai. Bolai aro indariyo dogoi phaiyanai. Jokhon thwi kai Koilaspuri oro tilangnai. Nana sukho bugo khaioi oro ma tongnai. Oro 100 bosor tongoi Brahmapuri o thanai. Brahmadamo 200 bosor suki wngoi nai. Ori bini khalai Boikunthogo bono tilangoi. Dui kolpo bosor tongnai jotono khalaioi. Bini khalai, bini khalai Brahmapuri oro philoi phainai. Abar toi phika bole bono philoi. Ek kolpo bosor aro suki wng phainai. Oro ek kolpo bosor aro suki wng phaiya bo. Bini khalai prithibiro jonmo wng phaioi. Nana suki khaioi tongnai dono rotno wngoi. Aibuka chagoi paiye nui paiye wng phaikha. Suchurma lama toi thangkai asu suki wngo. Sotguru se o lamano sagoi romano ai. Guruni bede o kuno sai romani kwrwi. Basangno porboto hino gyani borok rok. Joto matai sago tongo khana bai diye no ai. Ore kopalo bo Bishnu tongo khunjuro Chaitano. Konthodayo Bhogirotho, Lokhi bukhugo, Lokhi kai bukhugo, konthodayo khe Bhogirotho achukjak. Mokoldayo Krishna tongoi, dhyan khalaio, mokolo khe Krishna tongoi, dhyan khai tongo sob somoini. Bomathayo Brahma tongoi, lila khalai. Juni dayo Shiv achogoi srishti khalainai. Juni dayo khe Shiv jala achogoi srishti khai tongo. Bwsak dayo joto matai tongo khana bai. Bini bade nana matai deho dayo tongo. Bini bade aro matai tongo deho dayo. Bono sikalai se munusyo gyan wngo. Bono siya gyani borok pano kirio. Kiri khaise Jomrajani yapaini yogoi. Bono siya borok khalai pap puinono kiriya. Je toi matoi wngnai bolai disa khai mai ai. Bo khe andar laham tai disa khabiya. Nok bisini khobor man khai. Nok bisini andar dayo chati musung khai. Nini nogo tama tong joto bo nungnai ai. Ori nok bisini khobor man khai jotono kirinai. Bose joto matai rokno manioi tongnai. Joto bungnai buksa khe mani tongo matai taino. Horino bo tuti khaioi bose khulumnai. Salsani salai se salsa bolai bakha giyan wngnai. Muni sotte matai wngo joto khana di. Moti khaioi samung tang khai kajjo wngnai sidi. Muni risi jogi risi bobo manob se. Muni risi bo joto manob se. Basaklaigo sorgo go thangba kamno tangoi se. Joto kamni darai se basaklai sorgo thango. O sadhyo kam hinoi koi prithibi dayu. Bakharogoi tangkhalai chwng jotono phariyo. Nai tongliga Prodoino mungsa phariliya. Bini kopalo bo mungsa malangya. Oi, langta kaiyo phaikha bo langta bai thanai. Bini kopal dayo mungsa malangliya nai. Nai tongliga Prodoino joto kamno tangkha. Ijang boya ujang boya ta khai bura ongkhai. O kamno sadu soro mano, soro maya. Bolong raibo ano sagoi nogo thanglangkha. Bini kongno balma yagoi angbo ma suika. Kotoino bo haiddo khaika, o karano khulumka. Guru gosai ma pharokno jotono khulumka gai. Aro kisa khana baidi, gyan dormoni kokno, mapha guru gosai rok khana di jotono, joto mapha guru gosai rok joto khana di. Poncho totto bai se nai di, deho lai takjak. Bed sastro dayo joto phunugoi rojak. Deho ni khobor siyoi muni risi rok. Muni risi jogi risi mukto yong obok. Nai tongliga Prodoino mungsa bono siya. Guru se soyong matai bono thar manliya. Ore, bophang daya tok bothop lagoi khumbayoi thangtwi. Jemon bophang de tok bothop lagoi khumbayoi thangtwi ki oi? Poromatma sari kalai turung nai obo tai. Poromatma sari thangkha bothop bukcha turuk twi. Joto manob dayo tongo poromatma hinai. Joto manobni oro tongo poromatma. Rutungni rwng khalai bono sago se mannai. Hajar hajar borok dayo kaisa se rutungnai. Je rutungnai poromatmano bo se thar mannai. Je rutungnai borok poromatmano bo se thar mannai. Muni risi jogi risi bono joto siyo. Muni risi rok bono siyo. Basaklagoi sorgo go thango pran tisagoi. Ori posu pokhi joto dayo poromatma tongo. Posu pokhi no tongo poromatma hinoi. Bono siyo sadhu bosnob joto mukto yongo. Kiyo kiyo bono naidi arai bai thango. Kiyo kiyo sal bai hor bai bono rutugo. Rutungnai bo tongo bono sal bai hor bai. Bering phani kokno kisa sano khana di. Tomoi Krishna sari maya sano khana di. O sotto biring phang dayo Krishna sariya. Tomoi tongnang bono borok thache khalaiya. Sal bai hor bai biring phangno dhyan khalaioi tongo. Aichuk yongkhai bini mokol muktwi kalaioi. Ori bono borok joto siya pantwi hino hino. Aro naidi bini balai prithibi dan khaioi. Bini khulum dayo tongoi muni risi rok. Bini khulumo tongoi muni risi rok. Dhyan khalaiye mukto yongo. Joto naidi bok. Joto aro bini huyamo tongoi mukto yongo. Ori aro naidi bini balai posu pokhi. Aro naidi bini bathai posu pokhi chago. Aini bagwi sada Krishna biring phango tongo. Bakha bisas khaio jodi.